Mourinho, you lose against Derby County, and na your former player Lampard be their coach. Why be say anytime you lose game, you go find one kind mumu excuse, or you go just dey blame your players anyhow? Dem go soon sack you o. You dey mad? You know who I be? You know how many players I don coach? You know how many trophies I don carry? Even this small boy Lampard, na me give am him first trophy. You know how many coaches I don beat? Ferguson wey una dey hail, I don beat am. No dey ask me that kind question o. All the games wey I don lose with Man U, na the players cause am. Dem no dey hear word. Na me be the best coach. Klopp, how you take see our last game na? See, sorry, I just leave you make you carry that one. That one no be my priority. Na for EPL we go know who be who. Shey na me still dey top table? No be for long na. By the time I don trash you finish, we go know who dey top table. This one wey you dey talk sef, if no be that Hazard wey you put for game, you no for see your period for that game. No worry, my full squad dey come Stamford Bridge. Your full squad? No be only Salah wey no play the game? If person beat you, gree say him beat you. No dey talk anyhow. Talk say you go improve for next game when you meet am again. No be all this one wey you dey talk here. Abi o. Unai, you don dey talk na? Because you manage win four straight game, we no go hear word for you again, abi? Make I tell you, even if you dey top Man U for table, you think say you go fit collect fourth from Tottenham? Make we dey watch na. See, sorry, I just wan make you win or draw with Klopp, so that I go top table small. Then I go see who wan overtake me again. I don turn your boy, abi? Wey you go dey tell wetin to do? Ah, no be like that na. Abi you no wan beat Klopp again? We don win Liverpool for Carabao Cup, but that one no mean say we go relax for return leg. People feel say Liverpool go win us for Stamford Bridge, say our Sarri ball no go fit work on top their head, but we go show them say Sarri ball na the way forward. Rude guy. Sir? Mane go try use you, but based on say you be the rugged guy, show am say you pass am. Okay, sir. David Luiz. Huh? No gamble for that defense o. That Salah dey ball out. Hold him short nigga, make him no run leave you. Okay, sir. Hazard, no too rejoice. Game never finish. Show Salah say him dey learn ball for where you dey. Giroud. Hey. Just marry Alisson. Make we see whether him go dribble you like him try dribble Iheanacho. Sure, sir. We go show them. They don't know nothing. Boys. Hey. Una wan work alone, abi? No, sir. Una no try for that last game o. See as Hazard use una chop suya. Sturridge go dey miss empty post. Chai! Make una no try nonsense for Stamford Bridge o. Sarri go dey rejoice now for him small mind. Him score offside goal dey happy. I go show am say na pity I pity am for that match.